Sigui ku Polítika Progresivo, un programa informativo ku e meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado, presentá pa Marilyn Moses. Feliz tarde, oyente. Nos ta den programa Política Progresivo. Nos di? Feliz tarde, oyente. Nos ta den programa Política Progresivo. Ami ta Marilyn Moses. Nos ta e tarde ku un programa hopi al caso y nos lo bai sigur na analisá algun puntonan. Pero promé ke esei, permití mi kumindá un bon conocí di nos, señor Andy Ingram. Andy, I know you're listening, so I'm sending out my greetings to you in Fort Lauderdale. Señor Andy Ingram ta e fundador di NABHOOD, ku ta para pa National Association of Black Hotel Owners, Operators and Developers. Nos sa ku e ta pendiente pa tur e desaroyo na riba e tereno di turismo, asina ku esaki ta posibel. E COVID aki nos tin ku get it down and over with, anto despues pa kontinuá. Andy, we will be in touch with you, so I hope you can follow some of the papiamento, but at least you understand when I'm saying hello, how are you, and stay safe. Ku esaki mi ke bai over tambe na introdusí nos nos presidente di partido Movimiento Progresivo pa ku a saka su nos a saka nos anunsio awe den korant pa ablief e ta zona tin un hende tin radio sende of zonido baha esaki pasobra e ta e ta e ta feedback den studio. Pero nos tin señor Anthony Hollander anto mi kier introducié como nos presidente di Movimiento Progresivo. Nos ta hopi contento cu el a acerca nos y nos a acepté. Nos a acerqué den pasado caba mester bisa por cierto. Pero en todo caso awor el a tuma decision cu e ke join nos, el a join nos tambe. Anto mesora nos tin na liña señor Anthony Hollander. Mi ke tog haci un yamada riba esnan cu tin radio, scucha di telefon, scucha via telefon, no scucha e radio pasobra e ta feedback. Señor Hollander, feliz atardi. Un felis atardi. Mi ta, mi ta tende e introduccion, anto mi ta smile. No, no, no pasobra por fin, por fin, en todo caso, bo duna oído un pasion pa bo, pa un pasion di bo pa cu politica. Ken ta Anthony Hollander? Bon pregunta. Anthony Hollander eigenlijk, ma mi, mi ta bini totalmente hoeki, mi ta bini di hoeki di politica. Eigenlijk m'a studia IT y informacion di, dus e, e ciencia di informacion den companianan. Dus esey ta ta mi, mi base. Anto a base di esey m'a cuminsa basta trempan cu mi mes companianan, cu m'a lanta y nan m'a sigui train mi mes. Anto mi a bin dal na un vakansi toevallig, m'a bin topa mi cu hende di un partido politico cu a puntra mi dicon nos mi no ta join. E ora mi a ripara cu eigenlijk e lesamento di di stukken y atende cosnan pa pueblo, pasobra bo ta bisa ta kinan bo a lanta, bo ke e miho pa bo mes pueblo. Y ton a lanta na banda bou, mi mama cu mi tata semper a yuda den comunidad. Mi tata lanta fundacion di di voetbal. Mi ta kòrda nos tur ta primi den jeep chikitu di dje bai hunga bala na boka. Ta kosnan ku bo no ta lubida, ke men semper bo ta bisa bo tin ku yuda bo próhimo. Anto ora bo wak rònt di bo, awor kinan vooral, bo so e tempu ayá m'a drenta politica, pero m'a sali bèk for di politica, m'a sali dies aña pasá, m'a bira mi lomba pa politica, pasobra eigenlijk mi ta bis'é gewoon ta Ta tin un policy di friends and family for di tempo ei caba cu no a cambia te dia djawe. Anto ami no por kesey, ke men ma ma bay cambia for di esey. Awor aki nan pakico Movimento Progresivo boso ta e partido ei ta e unico partido cu no ta den friends and family, e partido ki ta curason pa pueblo, traha duro pa e pueblo aki bay dilanti. Anto nan mi ta sinti mi na cas. Ke men i nan nos ta ban wak kon nos por bai hasi mas un impakto i p'esei mi ta duna mi granito, mi ta yuda. Pasobra mi sa ku Dòkter Moses abo ta esun ku ta moviendo di dia anochi pa e pueblo aki, pero ta p'esei mi ke bin duna bo man, pasobra mi ta haña Kòrsou ta meresé mihó di loke ku ta pasando por aki. Esei sigur sigur i ku e palabranan ke mi ke yama bo tambe bon bini i en bèrdat nos. Lo hisa tur loke ku nos tin na forsa pone pa nos por duna n'e pueblo aki loke ku e pueblo meresé. Nos ta kere den pueblo promé. Anto esei nos mester mira sosodé tambe, ku pueblo promé. Pasobra esei ta e motibu dikon bo ta bai bira un mandatario òf bo ta un parlamentario, pueblo promé. Anto e ta un sakrifisio, mi ta bisa sigur, pero Un, ora bo tin un sacrificio, anto bo mira e recompensa, e ta tremendo sacrificio. Ora bo mira smile riba hendenan su cara, ora bo mira ke nan ta bai dilanti, ora bo mira cu tin un nivel di bida mas alto cu nan por biba trankil, sabiendo cu abo ta encarga di e trabou di sirbi, pasobra esey e ta den prome instante, sirbi. Sí, asina ta. Ok, um, nos ta bai p'e tópiko djawe. Nos tópiko djawe ta transparensia i huntu den krísis. Nos a skohe e tópiko aki pasobra den un krísis bo por sali diferente manera. Lo ta tremendo si bo por sali vensedor. Mi ta bai kue un pais manera um, Israel. Israel ta un pais basta fuerte dikon pasobra nan tin un historia komun, nan a pasa den krísis huntu. Anto esei a uni nan tambe. Anto tur krísis por uni bo, pero bo mester sa komo gobernante, bo mester sa komo gobièrnu kon pa bo uni bo nashon ora tin un krísis, pasobra den un krísis bo no por tin divishon. Anto ta netamente esei nos a toka awe ora nos mira ku huntu den e crisis loke ku ta di loke ta cardinal ta transparencia. Pasobra e pueblo mester mira unda bo ta bayendo, ki bo strategia ta, kon bo ta bezig ta laga nos bisa mitiga of hasta bo bisa elimina e crisis cu tin. Ki ta e crisis awor aki? E crisis awor aki ta simplemente cu nos tin un virus di covid cu a lanta den comienzo di december den China, el a afecta bo por bisa tur pais. Nos na Corsou a sa di mantene domina. Domina cu nos tin dieseis caso y di cual diestres a recupera, un a fayece, un ta na cas, un den hospital. Ta esey ta e situacion awe di e crisis di covid aki. Loke cu si nos ta mira cu Mester tin maneho ora bo tin un crisis. Anto p'esei mi ta bai awor aki pa señor Carlos Rosa. Feliz tardi. Pasobra bo tambe ta hunto cu nos den studio, of no den studio, pero bo ta na telefon. Ta practicamente bo bisa cu tecnologianan moderno nos ta cerca otro. Feliz tardi. Un feliz tardi pa Dòkter Moses tambe y tambe un saludo especial, un pabien na nos amigo Anthony Hollander. Y tambe tur esnan cu ta scuchando. Danki. Sí, ora nos ta bai pa crisis, m'a laga abo elabora riba e topico aki pasobra e ta di suma importancia. Manera nos a bisa hoy, bo mester tene bo nacion hunto, nan mester por sigui bo den ki direccion bo ta bai, anto abo tin cu bin cu maneho y strategia pa bo mitiga e crisis, hasta pa bo elimine, anto duna bo nacion un siguransa cu nos lo vence e cos aki. Correctamente. Si mi tin ki sigui den e mes un stramien cu nos a papia di transparencia, dicon transparencia e ta hopi importante vooral den e situacion cu nos ta bibando awor cu e Covid 19. Debí cu tur situacion ta nobo, nos niun di nos no tin e experiencia cu e Covid, tampoco e pueblo y tampoco ningun comerciante. Normal den un bida di di un business world, semper e companianan bo ta nan cu un plan di rescate, bo ta nan cu un plan di continuacion. E diferencia ta cu nan ta siempre nan clientela nan. Pero pa e gobierno e ta mesun cos, so gobierno su clientela nan ta nos, ta e pueblo, ta e comisario nan, oh sorry, e comerciante nan. Ja. Dus e ta keda mesun cos. Henter bo comunidad bo bisa, eh? Correctamente. Tur e sociedad, sí. Correctamente. Dus gobierno no por saca un plan di rescate pa e COVID, pasobra e no ta existi. Dus, kico ta pasa? Cu debi cu tur hende ta den un situacion cu nan ta confundi, no tin transparencia suficiente pa e parti di gobierno. Kada un komersiante i tambe henter komunidat nan ke sa kiko ta bai pasa mañan, kiko ta bai pasa aki 6 luna, kiko ta bai pasa aki un aña. Informashon ta importante pasobra a base di informashon ku nan tin, nan por kuminsá dal un stap pa wak kon nan ta kiko ta bin nan kaminda i kon nan lo tin ke hasi pa mitigá lokual ku ta bini pe. Dus transparensia ta hopi hopi importante. Awor, den e temporada aki lo bo ta haña ku meskos ku na Amérika, bo ta haña ku tur e gobernadornan ta sali, nan ta splika nan situashon, nan ta splika nan akshon, nan ta duna training pa hendenan ku tin ku bai bèk nan trabou. Dus tur dia tin informashon ku ta wòrdu duná. Dus pa ku e transparensia ta keda importante. Si gobièrnu por trese tur e aktornan prinsipal pa nan por sigurá un parti di koordinashon, ku tin parti di transparensia tambe so pa wak kiko ta e burakunan entre di nan dos. Por ehèmpel, gobièrnu traha, si nan traha den un forma standalone, esei ta nifiká ku tur desishonnan, tur diskushonnan ta wòrdu tumá tras di kortina, anterior nan ta sali, por ta un par di komunikado, ku ok, esaki bai pasa, nos bai duna esaki, nos bai duna esaya. Pero tur hende mester informashon pa nan tambe por tuma e mesun desishon ku gobièrnu ke tuma, nan tambe ke tuma nan un desishon ku ta kumbiní nan, pero sin informashon i sin transparensia, esei no ta bai funshoná. Awor, si nos bai wak den práktika ku e kos ku kana, señor Hollander, abo ta mira ku e kos ta transparensia, ami bisa bon kla, tin hopi kos ku ta laga di deseá. Si mi wak, ora nos ta papia di, ami ta bai awor aki riba parti médiko ku bo ta mira tokante di viro. Anto mi ta bai splika di kon mi ta mira esaki. Tin diferente modelo ku awor a apliká den henter mundu ora ku e viro aki a ataká e nashonnan. Anto, bo por disidí a base di modelo ku bo ta skohe pe. Si nos wak Kòrsou, Kòrsou a skohe pa shutdown kompleto den prinsipio. Anto, esei ta un modelo. Anto, en berdat, nos tabatin tempu tambe pa hasi esei. No ta manera na Wuhan, ora ku kos a kuminsá, ku tur hende keda wak rònt, kisas tabatin hasta tapamentu di berdat, ku tabatin un retraso di 2 siman. Nos tabatin tempu pa nos wak kiko e progreso ta di e viro aki, kon e ta komportá su mes, ku el a hasta muta, nos a mira esei. Anto nos a tuma desishon na momento, djis despues ku presidente Trump a tuma desishon pa sera su fronteranan aéreo pa Europa, nos un dia despues, algun dia despues, nos tambe a tuma esei. Ku tabata un ku tabata 13 di mart, nos tabatin reunion di krísis, anto pa e djaluna e ora e desishonnan a kai. Awor, ora ku bo hañabo den un situashon asina aki, ku bo a skohe e medida aki, realisá si ku e 16 kasonan ku nos tin, ta nifiká ku un gran parti di nos komunidat no ta imunisá. Kiko nos ke bisa ku esei? Ora bo haña, por ehèmpel, sarampi, bo no ta haña mas pasobra bo sistema imunológiko konosé e viro i el a traha resistensia kontra dje. Ke men, bo no ta bai haña un di dos infekshon. Nos no a pasa den e infekshon di e viro aki manera hopi pais a mira e promé ola, anto ku tòg ta tin hende ku a keda den e pais kisas bou di radar, anto a keda infektá otro, no a pasa den e malesa di un forma grave, anto tòg a imunisá nan mes. Ta kasi bo bisa manera un vakuna, e úniko diferensia ta ku un vakuna ta e viro morto, den e kaso aki bo a pasa den e infekshon, pero bo no a presentá ku síntomanan grave. Awor, si nos no, laga nos yama nos ta un nashon vírgen. Awor, si nos bai habri nos fronteranan awor aki, e promé ola ku nos no haña e ta bai bin awor aki. Anto nos tin ku ta konsiente di esaki. Anto, einan mi ta bisa, no a no ta dunando transparensia. Ta papia over di habri bèk. Ta mas ku lógiko ku ta yega un momento ku bo tin ku habri bèk. Si mi kue Zweden, pais na sueco nan ta yam'ele, e ta loke ke el a hasi ta e no a lockdown manera nos kompleto. El a lockdown parsial. permitiendo toch infeccionnan di tuma lugar tiki tiki, pero laga nos bisa minimaliza. Awor aki tur pais ta kore bisa nan, "Ey, warda, bosnan un taña ku bosnan tin kambia bosnan sistema, bosnan hasi un fayo." Anto Sven ta bisa nan, "No, mi no hasi un fayo. Awor aki bosnan no por husga mi. Warda aki un aña, anto nos ta ban wak ki e resultadonan ta." Ke men di e resultado di ku ta ki ami a logra, kuantu hende a muri serka mi, anto kuantu hende a muri serka bosan. Dikon? Pasobra si el lag'é drenta tiki tiki asina aki, e ta bai haña ku naturalmente mortonan ta kai awoki, pero si nos bai konta aweró, ora nos haña e ola ku ta bini duru, anto ku e mortonan ta na final di un aña, bèrdat bo por evaluá kua ta ta e desishon mihó. Den esei mi ta kere ku mester tin transparensia, pasobra te ainda no ta papiando over di ku ta bai habri fronteranan, mientras ta einan nos ta bayendo. Señor Hollander. Sí, ami ta kere ku transparensia, si nos ta papia over dje, ami ami no ta ni mira, ni djaleu mi no ta mira ke gobièrnu aki ta transparente ku nos. Pasobra ta kada stap ku bo dal, un un bon palabra pa dòkter Ezi Gerstenbluth ku by the way mi tin masha rèspèt Sigur, pasobra sigur, ta nos haci tin un ku bon dun'é trabou. e elogio sigur ke meresé. Sigur, sigur. Komo eksperto mi tin hopi rèspèt. Pero eigenlijk ta ta Dòkter Ezi ta guiando e gobièrnu aki, pasobra ta loke ku e ta bisando e gobièrnu ta hasi, pero e gobièrnu aki no tin niun transparensia riba niun tereno i p'esei ta e problema mas grandi ku tin. Esei ta krea un insertidumbre den komunidat tambe. Pero mi tin ku drenta den akinan, mi no ta kere ku e 84 merikanonan ku ta ta bini akinan si tabata un desishon di Gerstenbluth. Esei si mi ta kere ku no tabata, pasobra si No. bo tin un komunidat limpi, virgen. Bo no ta bai buska for di e epicentro 84 hende bin abou. Awor nos ta comprende ku pa aparentemente ku e nan ta sin trabou na Merka pasobra nan ta manda nan kas gewoon pasobra no tin sèn pa paga nan. Anto p'esei uitzendbureaunan e ora ei ta tin suficiente hende ku nos por a haña FG ku Hulanda lo a kontrata pa bin seka nos. Ke men e No, desishon pero, ei si pero ta bai nos mester bai kontra. un stap bek. Nos mester bai un stap bek. No papia di profesional, pasobra nos no mira nan CV. Ante uitzendbureau a bisa ku nan tampoco un pidi pa CV. Ante muchanan ki ta bini, nan a bini di un medical school. Ke men ken ta bisa nos ku ta profesional diploma mes? Bon, aparentemente m'a comprende cu nan CV kesey nan a wordo controla, pero esey no tabata pa nos, nos no a mira nada así di parlamento y esey ta gewoon menciona, pero nos no a mira nada. No, awor inderdaad laga nos geet e cosnan berdad, Dòkter Moses, Izzy Gerstenbluth cu su cu su expertise ta riba e tereno medico, pero manera bo ta bisa un te a A regel pa nan dump e e profesionalnan aki riba nos, meskos ku ta e no a regel pa por ehempel tur e militarnan de repente ta drop riba nos ku foi KLM, ku foi barco, ku foi tur sort di kaminda. Ke men tin basta kos mas ta pasando ku nos no tin ni un tiki klaridat riba dje. Esei ta sigur ke men di atrobe pa bin bek. Bo ke e nashon ta ku bo. Bo mester ta transparente pasobra bo no por kana den skuridat. Bo tin ku kana den lus. Kaminda bo ta mira kon bo ta kana huntu ku bo gobièrnu pa bo mitigá e problema òf asta manera bo bisa pa bo laga nos bisa den e kaso ke mi ta kere ku nos por eliminé kompleto pero nos por mitig'é sí. Sí. Pues esei ta en bèrdat e e parti ku mi ta bisa di transparensia ku falta hopi. Falta transparensia over di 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 e laga nos bisa e militarnan anos ta mira e militarnan ta biniendo e kantidat ta straño pa bo bisa ku ta Òrdu so bo ta bin mantené akinan. Anto miéntras nos sa ku ta tin reunionnan den Karibe kaminda ta nan tur ta bisa ku nan ta bai mantené òrdu riba tur e islanan. Anto nos ta kere ora ei papia kla. Bisa nos nan tabata na Guadeloupe, nan a reuní pa tur e islanan haña un protekshon pa mantené òrdu, sostené gobièrnu. Bini, sali, papia e kos ei asini. Sí. Anto e laga nos wak um, e ora ei bo moveshonnan tambe ku ta kuadra ku esaki. Sí, e punto ta, um, awendia tur hende tin Google, tur hende tin internet, ke men grondwet di nos Reino Hulandes ta algo ku ta masha fácil mes ku bo por haña. I ora bo bai den grondwet, bo ta kohe artíkulo riba bo landmacht òf bo krijgsmacht, bo ta mira masha kla ta pakiko Marina Real ta wòrdu hinká. Marina Real ta pa protehá bo reino. Nan ta pa protehá interes di bo reino. i nan ta ei pa mantenshon di internationale rechtsorde. Ki mi ke men esei? Ke men ku ta ora tin un baina ta bin riba bo reino, e ora nan ta ei pa defendé bo. Sí, pasobra Men nos, militar ora no ta ei nos pa a bira, kontrolá. Sí. ora nos a bira autónomo, defensa ta ta den man, ta den man di Hulanda. Esei Korekto. nos ta di akuerdo ke sí. Nos Korekto. autonomia, defensa ku asuntunan um, internashonal eksterior ta den man Juist, di ta Hulanda. den man di Hulanda. Ke men militar no ta ei pa pa wak si un hende ta nister den un banda robes pa manda nan kas. Militar no ta ei pa puntra bo bo plachi number ta klòp ku dia djawe. Militar ta ei pa algu otro. I e transparensha einan ta completamente, no, no tin manera un tiki transparencia, no tin transparencia mes. Ta ora cierto hende haci pregunta, gobierno ta core bin cu un splicacion lali lali. Pero no si un minister president sinta cu no ta enfrentando e realidad pa pueblo, kico tur e militarnan ta haciendo riba nos beach, nan ta sinta wak den verrekijkers, kico e drone ta cu ta bula rond bay bin henter dia, nos tin awak vliegtuigen ta ba subi ba, kico ta pasando? Anto e koki ami ta flopa kere cu ta covid. No, pero esei uh, ya nos a caba cu nun hende no ta queriendo. Bo sa cuanto hende ta llamando nos pa puntra nos kico nos como parlamento ta haci. Bon, nos a pidi reunion si pa tende minister president y tambe minister Quincy Girigorie, minister Suzy Camelia-Römer tambe tocante di henter e asunto ki. Paso tur hende ta bira wak parlamento manera ey wara ki bosan ta haciendo? Nos no ta comprende e cos aki. Bosnan ta nos representante, bosan ta bay busca pa sa ta ki ta pasando. Anto ami ta bisa awor aki en bes di ta nos tin cu core tras di tras di bosnan atrobe bo mester ta un stap nos dilanti. Y loke cu ta transparencia señor Carlos Rosa e parti cu bo a bin cune bo no ta kere cu manera bo bisa mester tin un plan. E hopi hende ta hopi, hopi, bo bisa cansa y fada cu cada bes ta bisa bo, ah no, dos siman mas nos ta reke koki. Ah no, un siman mas nos ta reke. Ah, no, pero nan ke mira un plan total, caminda bo mester a bisa, tin pais a bisa cos e caba, cu pa e aña aki lo no ta bay tin turismo. Esey ta, mi ta djis menciona algo. Correcto. Esei no nifica cu kisas bo no ta bay mira turista, pero pa mira e pick up manera ta ta, bo no ta bay mira e aña aki. Ora cu nos a haya e e prome casonan kinan cu ba lockdown, bo mester a cuminsa na bisa tende nos ta lockdown pa un luna, Anto despues di e luna ei nos ta reevaluá. Anto e ora ei e hendenan ta mas prepará. Pero ba lockdown bon bisa pa kuantu tempu. Tur dia tin briefing, anto tur dia tur hende tin ku sinta wak te awor aki mi ta bisa bo hopi hende no ta wak mas. Anto esei ta un peliger ku bo tin hende ku no ta sigui e ora ei e e como ta bisa e instruccionnan cu tei. Bo tei, Carlos? Sí, sí, ami tei. Ok, Hollander bo tambe Sí, tei? sí, mi tambe tei. Ok, bo. Sí. Awor, um, esei ta e cos cu um, nos ta kere cu e parti di e transparencia cu ta hopi importante, hopi, hopi importante pa nos um, atende. Anto, si bo ke haña e pueblo hunto, bo tin cu hacié. Bo tin ku sali, bo tin ku duna informashon, anto no balotá bo pueblo, pasobra e informashon no e mester ta kuadra. Anto si e no ta kuadra, hende ta kuminsá kestioná bo. Si bo ta papia un kos, mi ta mira bo ta kana otro, mi ta kestioná bo. Korekto. Anto esei ta sigur un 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 punto ku mi ta kere ku e minister Cesar Paz, bo ta huntu ku nos? Señora Moses con ta bai? Feliz Feliz tardi. tardi. Mi ta tende bo sta conversa cu masha masha smaak mes. Sí, esei mi ta yegando cerca bo tambe. Entonces, pabien tambe na colega Anthony Rolando cu su posicion den nos partido. Mi ta desea hopi exito y tambe hopi sabiduria. Ok. Anto, colega Masha, masha Carlos Rosa con ta bai? Bon bini hunto cu nos tambe awe tardi. Masha, Pasobra masha. mi ta manda, ta desea tur hende feliz Aña Reino, no? Lubida cu 30 di april no ta Aña Reino mas. No, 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 no. Correcto, Na eh. cambia fecha pa dia 27, la pasa cinco bo santo. Transparencia, bo ta wete. Sí. Ok, Bon, también un di e partinan nos ta bai riba dje ta e participacion. So, e, nos, nos tema awe ta e transparencia huntu den crisis. Anto, awor ta bai habri skol, kuminsá habri skol den e kuadro di deeskalashon 4 di mei. Señor Cesar Paz, nos ke pa bo elaborá un tiki riba esaki. Pasobra ami ta kere ku, mi kuminsá na bisa no, mi ta kere ku ora ku bo ta bai hasi algu einan e huntu no, e palabra no ta djis pa bo hisa pone plaka anto bo ta bira bai lag'é sigui hasi manera bo ke. No, e ta un palabra ku tin un balor hopi significante. Si bo bisa mi huntu, mi ta verwacht ku ora bo ta kanando, bo a bira papia ku mi, bo a bisa mi unda nos ta bai, nos ta kanando huntu den union ta bai. Awor, kon por ta ku bo ta bai habri skol, anto bo no a involví bo ministerio, bo no a involví stakeholders, bo no a involví e sindikatonan. Ta kiko nos ta bezig kuné den krisis? E kos aki no ta simplemente maneho, e ta un maneho den tempu di krisis, un maneho di krisis. Bèrdat, señora, mi tin ku bai di akuerdo sigur ku bo ta papiando. Pasobra ora e e informashon a sali, enseñansa ta bai habri skolnan tur hende a spanta pasobra bo ta habri skol si, Kuater di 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 mei si, pero awor ke ta para ku mi letter riba mi plachi di outo? Komo ta hasi mi yu na skol? Nan a bisa nan pensa riba esei. Nan pensa riba dje, pero eigenlijk promé ku bo yega na e desishon di bisa tal fecha mi ta habri, e preparashon aki mester a tuma lugá kaba. Ya asina e bo ta asina transparente bezig envolviendo tur e stakeholders nan manera señor a menshoná. ku nan por a yega na un pensamentu huntu kon bo ta habri skol, kiko ta, ken tende nan òf ken, ki ora ta habrí, ki ora bo por kore, ki ora bo Kua no ta e por klasnan kore, ku bo ta habri? kua ta e klasnan bo ta habri. Ami ta kere mirando e situashon awor i tendiendo diferente hende papia i ekspertonan di enseñansa papia, E momento pa habri skol ta masha delikado wor aki. Wak, laga nos ban wak e parti preeskolar. Dia kuater ta habri e skolnan preeskolar. Te ainda pa mi no ta kla si ta tur e 50, mas o menos 50 nan ta, ta habri dia kuater. Amistad, amistad di crèshnan awor aki ta hasiendo trámitenan pa nan haña a permit p'e trahadónan subi kaya, esei no ta kla reglá ainda. Nan ta haña, nan ta buskando finansiamentu pa nan por haña sèn pa kumpra habon, pa kumpra mondkapje, pa kumpra handskoen. Nan mester prepará nan empleadonan kon ta bai van òf e muchanan ora nan yega mainta na skol. Ke mende e kos di sosodé enta awor aki ku kuater di mei. Korekto. Anto e siguiente diesun di mei lo tin skol di fundeshi, anto 18 eindexamenklas. Awor, si bo involví, no? E maestronan, e stakeholdersnan, e maestronan di skol, ku ta nan tin ku bai duna les, ta nan tin ku bai atendé ku e muchanan, ta nan tin ku bai yuda nan ku tur e medidanan di higiena ku promé ku Covid no ta tin ni papel di toilet, no tin habon, no tin awa. Awor aki supuestamente ba pone nan tur. Anto bo ta verwacht awor ku e muchanan ta bai para nechi nechi na dos meter, laba man, Seka man den papel, bente afó, sali for di toilet, bai sinta den klas bek na dos meter. Kon e kos ei tin ku bai? E ta un kos ku ami ta kere, manera bo sa bisa wei, e ta un situashon di krisis, bo mester tin hendenan na kabes, na gruponan pa manehá e krisis. Esei ta impliká, si bo bisa mayornan tin ku bin skol, bo tin ku chèk tambe kua di nan su salú ta permití. Pasobra si e ta un tiki grip, ke ta tosa, ke ta listo kore, eigenlijk e ta kore, e ta den un grupo di riesgo ke por bin skol bin wak e muchanan. Bo mester por saka nan for, awor bo falta maestro segun e momento ei, e esnan ku bo bai saka dje ta e maestronan ku penshun, tambe ta un grupo di riesgo. Ke men di e preparashon mester ta mas profundo anto klarito ku samenwerking di e Directivanan di skol, e direktornan di skol i sindikato tambe pa konhuntamente den union yega na un preparashon pa e kos wòrdu mihó opgevangen. Ki men di, segun ami yun di e kosnan aki no ta kla ainda pa mei habri enseñansa. Pasobra ora bo bisa mi enseñansa, mi ta habri skol, bo a pone Kòrsou riba kaya, bo a pone e maestro riba kaya. E kos ta un kos ku. Si nos a traha asina bon di mantené, mi ta elogio tambe pa señor Gerstenbluth ku a drenta den e proseso aki di tal forma ku nos a mantené nos situashon di tal forma awor aki ku di dieseis so e ta. Ke mester bo por kore risiko ku ya mas hende ta bira malu. Bon, mi ta kere ta un bon momento pa nos bai pa un break. Ora nos ta bek, nos ta sigui elaborá riba e parti aki, pasobra nos tin ku wak kiko e meta direktamente ta tras di e habrimento di skol i sigur esun preeskolar ei. Djis nos ta bek. Canto di Paraná di dia ta abri, murmullo di voces ku ta bai nan trabou, sonido di portanan ku ta abriendo, ku ta preparando pa un dia mas. Pakusnan i tienda ta abri nan porta pa duna servisio na un i tur. Tur hende kontentu ta yama bon dia, deseando nan proimo un dia felis. Tur hende kontentu ta yama bon dia, deseando nan proimo un dia felis. Canto di Paraná di dia ta abri, murmullo di voces ku ta bai nan trabou, sonido di portanan ku ta abriendo, ku ta preparando pa un dia mas. Pakusnan i tienda ta abri nan porta pa duna servisio na un i tur. Tur hende kontentu ta yama bon dia, deseando nan proimo un dia felis. Tur hende kontentu ta yama bon dia, deseando nan proimo un dia felis. Oyente nos ta bek den programa Politica Progresivo. Awe nos tema ta transparencia huntu den crisis. Prome ku break nos tabata papiando tocante di e falta di transparencia den diferente areanan, areanan manera con nos ta bai sigui ku henter e e maneho di covid aki. Kada dos siman nos mester tende ku mester prolongá si òf no, òf ku ta bai bini un kaminda ku ta bisa nos ta bai habri fronteranan internashonal tambe. Nos ke tende esei ku e palabranan ei, no ku dia dies di mei nos ta bai kuminsá bini ku e hendenan ku ke repatriá. No, einan ba habri frontera kaba. Ke men di nos tin ku kuminsá bai papia e kosnan manera nan ta pa nos komprondé kiko ta bai sosodé, pasobra ta e ora ei bo tin bo pueblo, bo nashon huntu ku bo, ku nos ta enfrentando e krísis aki en bèrdat huntu den union. Nos a papia tokante di e área di enseñansa ku ta bai habri e skolnan preeskolar kuater di mei aki. Osea, mi ta kere ku ta hopi importante pa un hende komprondé ora ku desishonnan ta wòrdu tumá, ku no ta sin mas kon ku ta desishonnan ta wòrdu tumá. Nan ta wòrdu tumá ku un meta. Ora bo disidí di habri skolnan preeskolar, señor Hollander, mi ke pa bo komentá tambe riba e henter e asuntu di habri skol aki, pasobra mi sa ku e ta konektá. ku ekonomia, pero ban ban um, analis'é pa nos wak si nos por trese un tiki klaridat den e skuridat aki. Sí, bon, e ami ke bai un par di stap bek, paso eigenlijk, no, henter e problemátiko di enseñansa, mi ta haña hopi kos ta wòrdu pone riba falta di covid diesnuebe ku ta no, awor nos tin coronavirus, awor mester bai drecha higiena. Pero nos tin un minister tres aña largu ku mi ke men bunita minister, masha leuk hende mes, bon karisma, ta p'esei mes el ta sakando hopi selfie di su mes riba Instagram ku Facebook. Pero lastimamente den tur e selfienan ku el a saka i potrèt ku el a saka, ami ta mira skolnan, yerba ta krese na skol, falta verf, no tin buki. Ami a sponsor, mi mes a sponsor dos skol yuda nan ku material, kopia kos pa nan, regalá nan tur sort di kos, ofresé pa limpia kurá. Ke men, bo ta mira ku no tin un maneho korekto rondó di e skolnan. Anto, e e asuntu ku ta un pa PLBC kaba. No, esei sigur ku no. Ku tin pa PLBC i mas leu bo son ta pa PLBC, no tin werkster tampoko. E werksternan ta bai pa un bia pa siman. O mi mama ta hof di skol. Tempu di mi mama nan ta tur merdia werksternan ta bin limpia wc, limpia baño. Paso a kòrta den enseñansa den tur banda. Material pa skol tambe. Korekto. Ke men awor derepente nos ta papia tin coronavirus. Ah no, pa nos hasi e skolnan korekto awor si loke ku tur e añanan ku no a hasi awor derepente nan ta bin bisa nos ku maneho a drecha, tin plaka sufisiente, ta bai tin werkster, te trahadónan nobo a wòrdu buská kaba pa bin funshoná i limpia e skolnan. Paso si mi pone papel e wc so, pero e wcnan ta keda sushi, nos a keda mesun leu. Mi ami ta hopi flo pa kere dor di e falta di transparensia, paso e kosnan aki no ta wòrdu spliká. Nan ta disbenta un fecha bisa bo dia kuater di mei skolnan ta bai habri òf skolnan preskolar ta bai habri, pero Tur e maneho di tur e añanan ku en bes di a kana saka selfie no a bini, anto awor ki nan Minister Rhuggenaath a tuma e portefeuille over, ami no ta mira tur e trabounan aki ta kanando di un forma. Awor por ta, pero atrobe nan no ta splikando nos nada. Nan ta benta un fecha den laria i mi tin sigur, manera señor Paas a bisa wori, ta praktikamente imposibel ku den awe ku dia kuater tin handschoen, tin mondkapjes, tin tur kos. Dus mi ta haña nos ta bezig hopi ad hoc ku gobièrnu. Anto gobièrnu mester eventjes sinta un ratu ketu, analisá, sinta laga hendenan di enseñansa papia, programá pa e ora nos bini ku un plan hopi mas serio. Pasobra bo bai habri skol awor aki, bo ta bai krea un bochincha. Yende ta bai kore riba kaya. Eigenlijk mihó bo lift henter e lockdown ku tin awor aki, laga porta bo fronteranan so será, Laga kos sigui manera antes numa anto boso ami ta hopi flo pa kere ku den un luna i tempu ba ba drecha tur e problemanan ku ta tin ultimo añanan den enseñansa. Esei mi por sostené sigur sigur pasobra mi tambe ta di opinion ku mi no ta kere den e pocketsnan ku nan ta papiando di djei anto mi ta bai ta hopi skerpi riba esaki pasobra nos a lockdown fo'i promé instante tur e infekshonnan ku nos ta tin ku eksepshon di unu tabata importá. Ta unu ku tabata, bo bisa, nan ta tin pregunta over di e transmishon lokal, si of no, ta un hende ku a bin djafó ku a keda serka dje of e ta tin kontakto ku e hende ku e persona ke a wòrdu infektá. Mesora ta tin lockdown, full lockdown. Awor, bo tin e sistema di vigilansia di diestres dòkternan ku ta vigilá infekshonnan den nos komunidat. Tremendo um, inisiativa di dòkter Izzy Gerstenbluth for di 2014 ora tabata tin chikungunya, el a hasta haña un premio p'esei. Mi ta haña masha bon mes pasobra nos, segun mi Ruba no tin e, e vigilansia aki, segun mi ta Sint Maarten tampoko. Pero en todo kaso ta un inisiativa di dòkter Izzy Gerstenbluth Kaminda bo por identifiká intrusonan di viro òf bakterianan den bo komunidat. Pasobra bo ta bai mira mesun kos ku tempu di chikungunya, nos a mira pik ta bai laria, nos a mira tempu di e otro zika tambe pik ta bai laria, nos ta mira piknan den tempu di di e e influenza of griep di december, pero no tin un piek awor aki ku ta indiká ni un par luna pasá ku ta indiká ku ta un viro nobo den e kaso ki coronavirus. Ke men nos a lockdown. Tur hende a hasi nan esfuerso, sakrifisio, pèrdè trabou, falta di entrada, pobresa, tur kos pa nos por haña bida sobrebibí. Awor. nos ta bisa no, nos ta ban alarg'é ku dos siman mas pa warda fokonan. Wak, ami ta kere ku Dòkter Izzy Gerstenbluth a hasi kos aki pa e konfirmá ku no tin foko. Pasobra awe mi a tende bolbe bisa ku tur e lockdown ku nos a tin, no ta tin mas kaso i bo no a mir'é reflehá den hospital. Esei el a bisa for di inisio ora tabata kestion'é si e no a mester hasi mas tèst manera Aruba ta hasi mas tèst. Anto el a defendé korektamente bisando ku tende nos tin dòkternan ku ta vigilá, anto mas ainda nos no a mir'é reflehá den hendenan hopi mal den hospital. Nos ta tin dos kaso den hospital. Un a fayesé, un ta einan ainda. Pues e mesun argumentonan ei ta konta awor aki tambe. Den e sentido ku nos no tin fokonan, pero mi ta di akuerdo, hasi e nobo pa bo konfirmá, pa tur hende ta trankil. Pero awor aki, si nos, ami no a verwagt ku ta mas lógiko ku bo ta bai over na habri nos, laga bisa, nos lokal aki, nos ku nos. Habri esei, anto e ekonomia lokal ta kuminsá kana, promé ku bo kuminsá habri fronteranan internashonal. Pero manera nan ta papia di dies di mei, ya kaba bo ta bai repatriá hende, ya kaba bo sa ki problema bo tin kaba, so einan bo ta habriendo fronteranan internashonal. Anto mi no ta tendiendo nan ta papia dirèkt asina, e ta bin no, e hendenan ku mester repatriá, stòp di hasi e pueblo aki tuma nan hasi kens, pasobra awor aki loke ku bo ta hasi ta bo ta habri frontera internashonal. Anto e ora ei ta nifiká ku de fakto bo ta habri esun internashonal, laga nan bin kana rònt numa, anto nos ta verwagt ku nos ta ki nos ta hasi crash the curve, ku nos ta crash the curve, anto e infekshonnan ku bin nos ta mantene nan tiki. Bo por a bisa, pasobra laga nos ta franco riba e henter e turismo aki, awor awor aki turismo no ta bai kana. Pasobra e hendenan tambe varios pais ta lockdown ainda. Ke men tiki tiki esei lo kuminsá. Laga nos kuminsá, nos a hasi uso di e tempu di siña tur e medidanan di higiena, tur hende sa di mondkapje, tin diskrepansia riba esei diskushon, Pero ami ta bisa flat, ami ta bisti mi mondkapje, anto sigur si bo ta bai habri fronteranan. Pues, en berdad, si nos ta bai pa habri, laga nos habri, laga tur hende kuminsa kumpra kuminda, kuminsa trankil di un manera moderá, atendé ku nos ekonomia lokal, kuminsa habri pakusnan, habri lugánan ku bo bisa ku no tabata kai bou di vital, si bo tin manera un hende ku ta drecha airco, te ainda e ta na kas, e ta traha su so. Anto e no por sali bai drecha airco, ami no ta komprendé kos ei. No, i mesun kos, e lasdó, e karpinté, Korekto. tin masha hopi na kas sintá ku no tin niun motibu mas pa tene nan boso. Ami tambe ta di opinion ku e virus ta kontené. Ke men ami tambe ta kere ku lokal nos por kuminsá lift nos mes ekonomia. Habri restaurantnan, duna e hòmber chikí su trabou den su man, stòp di lag'é sinta na kas warda ki ora bo tin gana di trese dos bleki saldinchi p'e. Duna nan un kos bèk pa nan hasi, pasobra nos yu Kòrsounan ta hendenan trahadó, nan ke move, nan ke traha. Duna nan e oportunidat. Señor Carlos, bo ta tin algo di pone riba esaki? Esaki tambe ta parti di di maneho di crisis, ho? Sí, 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 sigur, sigur. Wak, mi ta kier bin back na e parti di di informacion y colaboracion. Awe a sali un enquete cu un encuesto cu Trinidad and Tobago a cuminsa cune. Nan ke conecta cu e pueblo I e enkuesta ta papia over di si bo a pèrdè trabou, ki bo trabou tabata ta, ki ta bo situashon awor aki, kon bo ta sinti bo den e situashon. Dus nan ta buska e informashon ei pa nan sa promé pa nan ta konektá ku e pueblo i pa nan wak kiko mas lo por ta biba eifó ku lokual nan no sa. No bisa caba cu e gobierno aki e ta e ta traha bastante den un manera un stand alone, enton e comunicacion y colaboracion ey e no ta existi ni pa cu e pueblo ni ni hasta den parlamento suficientemente. Si mi cu e parti di turismo manera Dòkter Moses a a trece dilanti en berdad turismo lo no bay cuminsa Trai sigur te banda di augustus of september of por ta mes otro aña. Awor kon bo por yega na e informashon ei? Pasobra informashon ta bon pa bo por duna e pueblo i e e sektor di turismo informashon pa nan sa ku nan por bai. Bo por traha asta huntu ku Chata, bo tambe por hasi un enkuesto di personanan ku normal lo ta biaha apart Kòrsou, e parti di kruseronan ku ta bini Kòrsou. Wak kiko ta biba den e personanan. Si bo haña bo, bo kohe un, nan bisa un sample di 2000 hende, bo puntra nan kiko ta bo pensamentu pa ku vakansi, bo tin plan pa bo bai biaha, si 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 50 òf 60% bisa bo no, mi ta preferá di warda awor aki, pasobra mi no ke bai tuma e desishon ei, pasobra mi por bai otro pais, mi no sa ki situashonnan tin na e pais ei i kon ami mi salud ta garantisá den e pais ei, dus mi ta preferá warda un aña. E ora ei bo sa komo gobièrnu kiko bo tin ke hasi, pasobra den e kálkulo ku nan a hasi pa ku Hulanda, I tur e e assumptionnan aki ku mi ta pidiendo di dje por ta no ta no ta pará den dje pa ku pa ku ayudo. Awor, mi ta tambe mi ta tende ku Aqualectra a kaba di bisa ku salaris di yüni nan no por paga. Ey, bon punto. E Aqualectra Awor, ey ku en korekto. bèrdat ku ta bin bisa awor ku e por paga salario. Hopi Korekto. straño, inakseptabel eigenlijk, pasobra Kon por ta abo no por paga salario? Kon ta para ku bo ganashinan ku base den añanan anterior? I kon otro paisnan si ta hasié? Manera un Ruba, un Sint Maarten, kon nan si ta dunando insentivo bèk na pueblo? Pasobra awor aki no ta un periodo pa nos hasi ganashi, pero e ta un periodo ku bo tin ku duna bèk. Abo kon por ta ku bo no tin sèn pa paga salario? Korekto. Awor, si mi sigui sigui por sigui, nos divisanan tambe por ta den problema. Awor, si no tin turista ta bini Kòrsou, nan no ta bini ku dòler pa nos por usa. Dus e ora ei bo ta haña bo ku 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 un der un sentrale bank ta bai haña ku skarsidat, so e èkspòrt tampoko no ta tuma lugá, dus sufisiente dòlernan no ta drenta. Awor, kiko gobièrnu ta bisa ku ei? Nos a kuminsá nos mes, por ta nan tin sierto ideanan kon pa aliviá e situashon, Pero nan tin ki wak na e momento awor aki kon e plan nobo ku nan a manda Hulanda òf ku ta bai Hulanda kon esei ta kiko ta e komponentenan den dje pa e pueblo i plus henter e komunidat sa kiko ta biniendo na lugá. Awor mi ta bai tiki purá pasobra mi tin un par di kos importante ku mi kier a cover. Ta e parti di daga lo mester bo ta haña un alivio akirado por nan ta bisa ok mi tin un alivio den winstbelasting mi modo di bisa e sèn ei ta e alivio ei ta bini te binti 21 pero ta worde ki e komersiante mester e alivio dus si si tin e situashon kaminda ku si un hende normal ora ku bo bo tin un pèrdida den un aña bo por kompens'é ku e aña ku ta bini awor awor ki e kompanianan tin pèrdida dikon nan no ta kue E pèrdida ku nan no tin aplik'é den e belasting di 2019 ku nan tin bai paga. Pasobra e ora ei nan tin sèn den nan man pa nan sigui tra. E parti di OB, si bo bai na OB, ABB, 9%, esei ta kai dirèkt pa e pueblo. Si e pueblo awor aki e no tin e koopkracht, ta einan nan bo tin kuminsá di eliminé awor aki. Korekto. Anto, ya, dus manera e dividend, e balkenende norm. Mi ta komprendé ku minister a bisa ku nan ta bai implementá e balkenende norm, pero den mesmo rosea el a yega di bisa ku e besparing di e salarisnan no ta bini pa gobièrnu, e ta bai den kaha di e NV mes. Anto ora dor ku nan tin ménos gastu, anto nan dividend ta bira mas alto pa duna gobièrnu. Pero nos ta papiando di aña ku ta fin di aña 20, 2020, anto esei ta lat. Dus lokual gobièrnu ta bisa, no, nos ta ku e besparing ei, pero nos ta ku den forma di un interim e dividend, pasobra ta wor aki e pueblo mester e sèn pa nan por biba. Esei ta un par di ehemplo ku bo ta mira ku gobièrnu no ta komuniká i nan no ta kolaborá. Nan no ta parti duna e e inter e e pueblo por partisipá den lokual ku nan ta hasi dor di di bini ku transparensia i mi mi bisa kiko nan ta bezig kuné. Anto asina e por yuda pero kinan mi ta mira ku tin un al basta kos ku lo mester wòrdu kambiá. Ok, señor Cesar Paz, bo ta tin bo comentarionan tambe riba e henter e bo por bin ku e parti di di enseñansa ku nos a tackle, pero tin kosnan ainda pa kuné? Of Sí, otro bo sa, kos? Ujú. sí, bo sa señora, wak, laga mi bisa asina ke crisis ta trese oportunidatnan tambe. Ujú. Anto ami lo a deseá òf lo a ferwagt e konseheronan di gobièrnu lo a hinka gobièrnu den un proseso pa drenta un era nobo. Korekto, Un hasi era uso di di oportunidat. transformashon i rekonstrukshon. Kibera awor ki eigenlijk nos mester bai konsentrá pa. pa rekonstruí nos enseñansa ku ta asina importante pa e pais aki. Pasobra nos ta hende nos tin, nos no nos no tin oro, ta hende nos tin. Pero enseñansa eigenlijk mester bou wòrdu di un rekonstrukshon. Anto e krisis aki ta duna bo chènse. Kon palabra? Den krisis, opportunities, oportunidat. Juist. Si nos no hasi uso di e oportunidatnan ku nos tin awor aki pa trese kambionan fundamental den nos enseñansa, nos no hay chèns mas di rekonstruí nos enseñansa profundamente. Un bon idea ta, por ehèmpel, e asuntu di enseñansa di distansia, manera wòrdu menshoná, hasi uso hasi uso di digital, digitalisá enseñansa, bon idea, pero na e mes momento ku bo tin ku kuminsá prepará bo maestronan ku nan por anda den un era di duna lès sin e mucha bo tin e studiante bo dilanti. Ta un kos nobo pa nan. Nan bo si prepará nan. M'a tene un entrevista, m'a tene un entrevista televishon, un maestro ta bisa, Sa, pa sinti mi straño si, mi ta papia ku mi via di un tablet, anto nan ten huntu ku mi. Bèrdat, mi ta keré. Ta un kos straño. Pa komo su enseñansa bo bira manera di skol, a siñ'é papia ku mucha dilanti dje den klas. Ke men di, e e e e preparashon aki mester muchu mas profundo, anto atrobe bo no ta haña un forma transparente ku berdaderamente gobièrnu ke drenta e era di transformashon i rekonstrukshon den enseñansa. Mi no a sinti ku tin un plan en bèrdat di laga nos bisa transformá nos enseñansa n'e momentunan aki pasobra nos sa ku nos enseñansa a kai hopi atras, nton ta covid a pone kai atras pero el a kai atras pa hopi aña kaba i si nos tur ta gana usa e lema si komo ta bisa enseñansa ta un bon arma pa kambio e ta bèrdat e ta bèrdat pero nos tin ku kana e akshonnan tambe. pa yega einan. I um, nos no por bai sigui riba e mesun pia ku nos tabata promé ku COVID. E no ta bai. Anto ta netamente awor aki ku e ta kosta bo invershonnan, hasi bo invershon bon. Hasi e bon ku e e hendenan den vèlt. Atendé, sinta ku nan, por ta usa e tempu aki. Um, nos a komprondé ku um, e si nos no tin turismo, no tin viahamentu, Chèns ta grandi ku Bursalen no ta bai e aña aki. Si, esei tambe a wòrdu menshoná, nan no ta bai. Por ta ta un bon desishon pa rekonstruí rekonstruí esei tambe. Sí, pero wak, tin hopi kos ku nos tin ku tene kuenta kuné, ku no ta bai sosodé. Korekto. Ke meni ora ei usa e tempu, en bes di bai kuminsá habri skol awoki, usa e tempu pa bo pensa bon ku e aktornan kiko nos ke hasi ku nos enseñansa aki na Kòrsou, duna direkshon na esaki pa kuminsá kané. Una bes bo ta bai traha un kas, ta mesun kos ku un orkan. Ku bo orkan a bai ku bo kas, bo no ta traha e mesun kas. Korekto. Bo ta bai traha un otro un kas, pasobra e kas ei mester por wanta e siguiente orkannan ku ta bin, e mester bo proteha bo, kisas no ta orkan ta bin, kisas ta tsunami ta bin, pero bo ta traha un kas muchu mas fuerte, ken bo ta bounce back, manera nan ta yama e resilencia, bin back. Anto, mas tambe ku nos ta kere ku awor aki bo tin e tempu pa bo hasi el'e, anto bo no mester usa esi. Korekto, si bo papia ku mayornan awor nan ta bisa bo, e e Kuater di mei mi tin ku yubi skola na kre, mi yura na krèsh, tin a bisa bo, no, e ta muchu lihé, e ta muchu tempan, e ta manera kos riba man. Habri skolnan, no? Hasi un bon preparashon, habri skol na sèptèmber. Nos ta kambia nos sistema, bin ku algu otro. Laga e periodo di skol aki kuminsá en sèptèmber. Anto, di awor aki te en sèptèmber, hasi preparashonnan i e kambionan básiko nesesario pa un fundeshi fuerte pa un un enseñansa transformá. Un enseñansa transformá ku ta bai yuda bo tambe den e ekonomia ku bo ke pa krese. Kisas no awoki, pero a largo plaso. Esei ta pensa a largo plaso. Mi ta invertí den mi enseñansa. Mi ta bai invertí pa traha e mesun tipo di enseñansa. Mi ta invertí pa traha un enseñansa ku ta mihó Prepará mi hendenan riba ekonomia konektá internashonalmente i lokalmente. Esei nos tin ku kuminsá traha na dje. Anto, ku esaki, señor Anthony Hollander. Sí. Bo tambe nos ke tende bo remarke. Mi, mi, mi tende, mi tende. Riba enseñansa mi ta bai topi kortico, pasobra mi a tende un kos ku señor Rosa bisa wei ku a trigger mi ku hasi masha interesante, e Aqualectra. Riba enseñansa no, um, e transishon di mas grandi, pasobra mi ta kompletamente di akuerdo ku señor Paz, pero mi tin ku bisa nos tin ku transi, hasi un transishon den hende tambe. Pasobra na 2008 ta tin uh, señora Omaira Leeflang ku a bini ku un plan, un proyekto pa tur mucha haña un laptop. El a haña doshen i pico miyon di Hulanda pa hasi esaki. Wèl, ora e proyekto ei a kuminsá, a resultá ku ta tin hende den e proyekto ei ku a kuminsá un toko den toko. Nan ta bai kumpra na e levransier di laptop, nan ta traha e faktura un tiki mas altu, nan keda gana sèn. Ora e kos a yega na Omaira Leeflang su orea, el a rabia, manda tur e plaka bèk pa Hulanda para e proyekto. E notisia ta den esaki, òf e verhaal den esaki ta, dus tin plaka, tin plan, pero ta e hendenan ta poko demasiado probechador ku nan ta stroba pa nos muchanan no por haña tipo di teknologianan aki. De Asina esei ta acuerdo, jammer, de pero esei acuerdo, mi ta full kere de ta acuerdo algo ku ku nos bo. komo partido tambe mester traha riba dje pa elevá nos hendenan pa traha pa pueblo i stòp di yena nan saku, bala nan yena saku di pueblo un tiki awor. Sigur, sigur. Parti di Or Aqualectra. Aqualectra mi mester a sa ta un tristesa dal mi ora mi a lesa e cos aki pasobra mi no ta comprende e meneer ki mi a bay scol cune mi no ta comprende cu e por skibi un articulo asina aki den corant e ta skibi cu nan no tin placa pa paga entrante di juni anto ora bo mira kico e ta haciendo e ta bisando cu eigenlijk e cao a cas de ca anto awor ki ta un bon momento pa nos ban renegocia anto ta cay sinta na mesa cu cuchu bisa nan tene mi amigo nan no tin placa pa paga Anto ta p'esei ora nan e ta bai negoshá un cao di nobo. Pasobra ora bo ta mira den su solushonnan ku e ta trese den, e ta papiando kosnan ku ami no ta mira ku ta ègt bo ta t'esei bo ta bai trese pa bespar. Bo ta mishi, bo ke mishi ku hendenan su penshun un tiki, esei esei e ke hasi. E ta papiando di dianan di vakansi. Awor eseinan esei ta un provishon e ta riba bo balans. Ke men dianan di vakansi mi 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 bisa tur hende mi ta bai kòrta den dia di vakansi den ke men ku mi tin plaka riba mi kuenta mesora. Anto unda ta pará ku e ta bai mishi ku tur e consultantnan ku ta traha pa pa Aqualectra? Unda ta pará ku e ta bai atendé e famoso lekverlies ku nos ta tende di dje pa años? Ta ami ku abo ta paga pa e lekverlies, anto tur hende sa ku lekverlies ta gewoon hòrtamenti awa. Ke men, unda ta pará kiko ta bai anunsiá konkretamente pa baha bo gastunan di bo operashon? Ki bo ta bai hasi ku bo mes salaris? E outo nèchi ku bo ta kore rònt den dje? Bo mes penshun? Boso bo ke mishi ku penshun di tur trahadó, asta ku hende ka traha kuarenta aña i den ba ku penshun awor bo ke bai duna nan ménos? Anto abo mes ta keda sinti nan bon ta bin ku un un forma di nos ta bai usa ménos papel, nos ta bai usa ménos ménos awa, nos ta bai usa ménos whatever tur e otro kosnan operashonal ku bo por hasi. E mi ta mira henter e noticia aki ta un panico e kier a crea pa bay negocia cu vakbond na mesa. Anto ta un berguensa mi ta haña. Sí, sí. Mi tambe kier reacciona because en berdad bo tin razon, Anthony. Bo tin razon pasobra eigenlijk, eigenlijk nos mester haci e cos cu Hulanda manda bisa nos haci. Cuminsa den bo cas prome. Kuminsá hasi kosnan di sparment di sèn den Aqualectra mes. Anto riba e trahadónan, pero riba e maneho ku bo ta hiba. Kuminsá wak unda mi por spar, ki produktonan mi mester bin nobo kuné ku no ta kosta mi. Den direkshonnan internamente den Aqualectra mester wak. E punto ku señor Hollander a trese dilanti ta hopi importante pa ku e gastunan operashonal, pero mi ta wak el tiki mas tantu leu tambe. Kiko ta e riesgonan ku awor ku nan ta duna e komunidat? Koki rato si nan no tin sèn pa paga ni salario, esei signifiká koki rato nos no ta tin bai tin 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 lus ni pasobra no tin nan no tin sèn pa paga salario, dus nan por tin sèn pa hasi e produkshon tampoko. E ta un e no ta un señal bon ku nan ta manda pa e pueblo. No, mi no ta kere ku e ta un bon señal esei, sigur ku no. Anto tur hende ta bisa, pero ya, prijs di krudo a baha hopi abou. Ke mende ta kombin nos ta keda ku e gastunan ki dje haltu i te asta bo ta hiba pèrdida awor aki. Ke men e no ta lógiko i bo no a presentá e kuenta pa tur hende por sigui bo manera mester ta. I mas ainda nos ta den un tempu ku atrobe nos ta bai e partinan ku nos a siña den e periodo aki di e medidanan di higiena ta bai konta aun mas. Pasobra ora nos bai habri frontera aun mas. E hendenan ku no tin awa mester haña awa. Pasobra e ora ei nos ta bai haña nos promé wave. Anto ami no ta konta dieseis hende komo promé wave. E kos ei ta manera djis un un toke. E no ta un wave. Ke men di nos wave ta biniendo ora nos bai habri frontera aki. Anto ta e ora ei nos a haña e tempu bèrdat di di for di diestres di mart bin abou nos a haña e tempu pa siña laba man kada ora. Um, usa sanitizer ora bo no tin awa, man ku, laba man ku habon, bon pa mi bisa esei. I uh, tambe pa mantené distansia sosial, um, bisti mondkapje ora bo ta den um, laga bisa áreanan kaminda bo no por ta sigur ku bo tin e distansia di e distansia sosial di dos meter. Esei ta um, CDC tambe ta bis'é, WHO tambe. Nos paga tino ku um, presidente Trump a Kibra ku WHO pasobra ta haña ku nan no a dun'é bon informashon riba mondkapje si òf no. Pero um, den e periodo aki, mi ta kere ku nos mester bai ta serio riba ku tur hende mester tin awa. No solamente pasobra e ta un nesesidat básiko, e ta tambe awor aki di vital importansia pa e hendenan ki tambe por ta higiéniko, pa ora ku e wave ei bin nan tambe tin e chèns, oportunidat di kontené esaki. Sí, mi ta haña trouwens un bergwensa ku den otro artíkulo awe e mesun direktor ei ta bisa ku e no por duna pueblo awa i koriente grátis. Anto mi ta haña ta un eigenlijk ta un un el a dal nos minister presidente un wanta den su cara. Pasobra e minister a bisa fo'i tres luna pasá ku e ta bai rekonektá tur e kasnan ku no tin awa. Anto tres luna despues directeur ta sali bisa ku e no ta hasié. Mi mi ta kere ku e opdracht no a bai bon òf òf Minpres no a hasi algu bon einan. Pero esei tambe ta e kambio di palabra ku ta trese konfushon. Bo no por bisa primintí un kos i no hasié. Ora bo primintí bo mester tin sigur ku bo por hasié. Ta mesun kos nos a mira ku e pakete di alivio, a presentá e paketenan di alivio i despues a bin bisa ku no, e por bai asina aki pasobra nos no a sèn di Hulanda. Anto e no present'é. Pero no bini present'é pa despues bo tin ku hala atras. Di e forma aki ya nos a yena e programa. I sí, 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 nos bai, el a bai hopi lie awe. Mi mester bisa un tremendo aporte di bosan tur, señor Carlos Rosa, Cesar Paz i tambe señor Anthony Hollander. Mi ke desea bosan un feliz anochi. Danki. Masha masha danki igualmente. Nos a sigui pa dilanti, Kòrsou meresé mihó. Sigur, sigur. I pa e oyentenan tambe sintonisá nos otro siman ku Dios ke den e mesun programa aki, mesun emisora, mesun ora. Un feliz anochi. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Polítika Progresivo pa bo ta mihó informá.